Rasmus Saar minu ees. No, palju õnne esiteks Rasmus selle ühe punkti nimel. Mis sa arvad, mida täna Kuressaare mehed tegid, et võib öelda, et teenitult tegelikult selle viigi punkti said? No, eks, mis ma ikka oskan öelda. Kohe riietus ruumis oli tundud, et meestel on hea tunne ja kõik toetasid ja rääkisime mängu elementid kõik läbi. Ja feeling oli päris hea. Siit oli tunda, et midagi on tulemast. Räägi natukene sellest füüsisest konditsioonist, mis hetkel meeskonnal on. Et amatöör võistkondade puhul ma loodan, et ma ei tee liikselt liiga, kui tihti peal on tunda just need nädala sisestes mängudes, et mängu lõpuks on kuidagi toss jalgadest väljas. Täna tundus, et oleks võinud isegi pikemalt mängida nende kõvade profidega siin. Jah, no eks see oli tahte taga ka, et üks lõpuminutid tahe oli väga suur. Et oligi tunne, et nagu ei väsiks kära. Et muidugi Levadia profiklubi ja treenivad ikka kõvasti. Ma arvan, et meiega võrreldes treeningud on meil ikka nõrgemad. Plus siis mõned Tallinnas ja Saares ka. Viimasena küsin nüüd, kui liiga minemas ju väikesele pausile, et 14 punkti suutnud Kuressaare selle esimese otsaga nüüd kokku koguda. Ma eeldaks, et see tulemus võib täitsa ju saarlasi rahuldada. Kindlasti. Eks väga keegi ei oodanud sellist tulemust meie poolt. Ise oleme ka üllatunud. Suurepärane, et muidugi edasi. Aitäh Rasmus selle intervjuest ja edu Kuressaarele.